Колхозъёс кебит бордысен кылдылэмын. Озьы шуэ Глаз ёросысь Коротай возёсысь дурись Иван Петухов. Кебитсэс татын ӧз быдтэ, уж туала вакыт но тырмыт. Али возёсын тулыс ужъёслы дасясько. Усыпень кыӵкаса улӥсько, кыскыса, тупатъяса. Кебитын усыпеньёсты йӧлсато, кулэ ке, воштос ёзъёсты но тупатъяло. Нош гаражын ини техника бордын уж мынэ. Михаил Касаткин 27 ар ӵоже Т-150 тракторлэн руль сьӧраз. Ӟеч тыршемез понна туэ солэн туспуктэмез ёросысь Данъян пул вылын но интыямын. Бадӟым корт валэз оскымон эшез, дырын-дырын сое тупатъяно ке но луэ. Колхозын Т-150 бадӟым ужез быдэстэ. Силос комбайнэн но мар но ужаськом, телегаен но ветлэ, бочкаен. Ву нуллӥськом да, скалъёслы марын, юон ворттылӥськом. Туэ возёсын вуж Т-150-сэз выльдыны малпало. Со сяна, кизён агрегат, культиватор, усыян, кыед поттон уробо но юэз векчиятон техника басьтыны малпало. Ваньмыз соос 5 процентъем кредит счётын вуозы. Туэ элькунысьтымы ваньмызлэн возёсъёслэн сыӵе луонлыксы вань. 5 процентъем кредит азьвыл колхозъёслы сётӥськись субсидиосты воштӥз. Техника выльдӥськом, ну, техникамы вож но, в принципе, трактористъёс ответственныесь и ужало, тыршо, деталь басьтӥськом. Выльзэ басьтӥм 16-тӥ арын выль комбайн дон. Тоже ӟеч юрттӥз. Эштосын югдур умой пала берытскыны кутскиз ортчем арын. Татын азьвыл кузё вакытысь ай выт тыронъёсы ог 30 миллион манет котыр люкаськемын вал. Соосты быдэсак пытсаны быгатӥзы йӧл чотын. Всё решить карим за счёт животноводов, тӥни йӧл кыскыны трос ӧдъям, тросгес, и цена туэ ӟеч йӧллы, и практически туннэ понна долгъёсмы вообще ӧвӧл. Куинь ар талэсь азьло возёсын 9-10 литрен йӧл кыско ке вал, туннэ нуналлы 17 литр луиз ини. Вузан дун но йылӥз, таяз толэзе йӧлзы 26 манетэн кошкиз. Соин ик али бадӟым саклык висъяло скал вордонлы, уката ик ӟеч сиён дасянлы, нош со понна ӟеч техника кулэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.